No kan cipo lakiku. Oke bibi, laki mo matutulog cipo ke. Wasot tuloy. Masalah niya, di udah dicipo di lakiku. Aku doon pidan. Kada ko, di nila dicipo ulpa. Magani mela di cipo po laki mo. Namagarta mo tayo. Magarata pa na, puti mo na. Maso mo. Ame, nakita mo sa mga anak ko. Pantas binena din nila di cipo. Repaple speaker na dinda. Iyo kanda, yan na bala ito sa Andreseng. Gerta po, inajapan na anat eh. Tapi de dinda, asal ka maka di binena jame. Ujami ya ye. Heh, maso mo. Mulai pureti mula lakiku.